Dobar dan, moje ime je Dragan Đorđević, ja sam aktivista za ljudska prava iz Odbora za ljudska prava Niš i zaista iskreno zadovoljstvo da na ovoj godišnjoj konferenciji građani imaju moć, mogu da predstavim zajedno sa mojim prijateljima iz Niša kroz iskustva iz par inicijativa koja, nažalost, nedvosmisleno potvrđuju da je načelo jednakosti ne samo u našem gradu, nego prosto u državi samo izjava i samo jedna, kako kažem, obaveza kad je pravni okvir u pitanju. U praksi ona nema onu realnu dimenziju. Ovaj panel će biti malo drugačiji, ali nažalost i to pokazuje i potvrđuje svu gorčinu i svu težinu problema o kojem ćemo danas pričati, jer organizovati prevoz iz Niša za 3 mlada čoveka koji se kreću s pomoć kolica do Beograda je stvarno nemoguća misija. Jako komplikovano, tako da, iako smo izašli iz COVID moda, evo danas ćemo biti u hibridnom modu ponovo i meni je veliko zadovoljstvo da će sa vama danas razgovarati naši prijatelji, naši saradnici, Vuk Đorđević, Vlada Bakanj i Filip Mirić. To su ujedno panelisti ove poslednje debate, ali pre nego što njima dam reč, važno da se svi vidimo sad, pre nego što krenemo da razgovaramo sva četvorica, ja ću vam prosto predstaviti kontekst onoga o čemu ćemo danas pričati i konkretne neke podatke šta je to grupa građana Niša probala da uradi u više navrata i pokazala da građani imaju moć da neke stvari promene i pokrenu, ali nažalost samo do jednog određenog nivoa. Mi smo grupa udruženja osoba sa invaliditetom i Odbor za ljudska prava su i 2010. i 2012. i 2018. realizovale procese javnih zastupanja, zagovaranja, konkretno razgovora sa donosiocima odluka u Nišu, sa onima koji u naše ime odlučuju kako će izgledati život, da se opredele određena sredstva za uklanjanje arhitektonskih barijera. Nažalost, 2022. godine mi i dalje pričamo o arhitektonskim barijerama kao problemu, pre svega iz aspekta para. To nikako ne sme da bude pitanje para i nije pitanje para, to je pitanje par excellence ljudskih prava. I verujem da i u drugim gradovima i opštinama tako. I u našem gradu se stvari jako sporo pomeraju i neki naši sugrađani jednostavno zbog svog nekog ličnog svojstva nisu u mogućnosti da budu aktivni članovi naše zajednice. A mi smo se u našim zastupanjima... Vlado, isključi mikrofon, mnogo pišti. Tako da ovo iskustvo posle 2-3 procesa bila usmerena na uklanjanje arhitektonskih barijera je imao za cilj da se opredeli u budžetu određena sredstva u tačno određene namene, da se u 2 škole, odnosno u 3 škole, uklone arhitektonske barijere. U praksi da se ugradi jedna pristupna rampa i u 2 škole da se ugrade liftovi. Svašta nešto smo mi tu radili tih godinu dana. I Vuk, i Filip, i Vlada, i ostali članovi udruženja su bili vrlo aktivni. Ilustrovat ću vam kako smo to probali da uradimo. Organizovali smo 2 javna događaja. Prvi je bio na ulici, jer kad pričamo o osobama koje se kreću s pomoć kolica, ključna stvar je da ih sprečavamo da dele sa nama zajednički javni prostor. Njih nema oko nas. I onda kažemo da su to marginalizovane društvene grupe. Organizovali gde smo pozvali predstavnike gradske vlade, opština, odborničke grupe, izneli stolice na ulicu i onda na ravnopravnim osnovama u tom zajedničkom javnom prostoru organizovali razgovor između
nas i njih, da tako kažem. Drugi događaj smo organizovali u gradskoj kući, gradska kuća, jel te, gradska kuća svih nas, koja je pristupačna delimično, i tamo i formulisane zahteve predstavili. Upravo su ih Vuk i Vlada, između ostalog, predstavili. U pitanju je bilo 5.700.000 dinara, što je za tu godinu bilo 0,046% budžeta grada Niša. Sa tim iznosom bi 2 škole zauvek bile pristupačne i dostupne. Moram da ponovim još jednom, 0,046% gradskog budžeta. Mi smo dobili tu odluku. Ta odluka je usvojena kada je usvajan budžet za 2019. godinu i mi smo, poučeni prethodnim iskustvima, kao završnu aktivnost 25. februara u prostorijama odbora pozvali upravo one koji treba da realizuju tu odluku na sastanak, predstavnike gradske vlade, gradskog veća, predstavnike nadležnih uprava, predstavnike škola koje su izabrane, snimali taj sastanak. Taj sastanak je išao preko live-a na Facebooku, a naš osnovni cilj je bio, ajde da ih organizujemo na vreme. 25. februar, da ne gubimo mi vreme, nego da prosto čujemo od njih još jednom kako oni planiraju da realizuju tu odluku. I na tom sastanku je bilo zaista sjajno, što se može vidjeti i dan danas na Facebooku i na sajtu odbora. Sve su se oni lepo dogovorili, ali nažalost, evo i 2022. godine, ne da nije ta odluka realizovana, te 2 škole i dalje nisu dostupne, a jedna škola je samo dobila pristupnu rampu. Tako da, taj utisak, kako kažem, zadovoljstva koji smo imali sa usvajanjem te odluke je krajem te godine zamenila, nažalost, očekivana gorčina i očekivan osjećaj i frustracija da vi više tu ništa ne možete da uradite. Ako neko nije upotrebio ta sredstva, da, izgovori su za prethodnu inicijativu bili da su zbog nerešenih imovinsko-pravnih odnosa u kojima se nalaze neke škole, nije moguće raditi adaptaciju. Ne bih sad ulazim u to da li je to sve tačno kao što smo mi dobili u zvaničnom odgovoru, ali mi tu ništa ne možemo kada oni u svoju odluku predvide neka sredstva, a onda rebalansom iz kojekakvih razloga ta sredstva ne realizuju. I to je i glavni povod da danas porazgovaramo o tome da li je zaista načelo jednakosti samo deo antidiskriminacionog zakonodavstva, deo pravnog okvira, deo političkih izjava ili zaista postoji u realnom životu u Nišu. I ja bih da krenemo sa diskusijom i zamolit ću prvo Vuka. Vukče, da li se čujemo? Vuče? Nema mi nas ne čuje trenutno. Vuče, Filipe, Vlado, čuje neko nešto? Da li me čujete? Dobro, dok oni očigledno ništa ne čuju odavde. Sad ne znam u čemu je problem. Nisam da se čuo, ja sad prosto ne mogu da... Može da stave, nema to veze.
Je li ovo preko Zuma ide? Ne. Da li oni nešto treba da urade? Recite mi šta? Aha, poslali ste im poruku. Ja se nadam da će uskoro sve biti u redu sa zvukom. Ja ću ipak morati da upotrebim telefon. Izvinite. Filipe, dobili ste poruku šta treba da uradite da biste... Aha. Pisao uključite audio, ja nisam dobio mail. Sam uključen i audio, stvarno. Audio. Meni je uključen. I na platformi, i pristupamo i kameri i mikrofonu. Ova stanica pristupa vašoj kameri i vašem mikrofonu. Meni je uključen. Meni stoji da je sve ovde uključeno. Znaš. Ja sam dao sve dozvole, sve što me pitao prilikom... Da. Vaše, čao. Dok se to ne reši i dok ne čujemo Filipa, Vladu i Vuka, samo ću vas dodatno informisati da smo i 2012. godine takođe zagovarali i dobili kao rezultat budžetsku odluku, ali ni ona nije realizovana. Prva budžetska odluka koju smo dobili i prva pobjeda 2011. godine za uklanjanje i obaranje ivičnjaka na
javnim raskrsnicama i ulicama je realizovana. Ono što je karakteristično za ovaj proces jeste da su svi iz grada, svi su bili krajnje dobronamerni, svi su odobravali, ali je par momenata tu jako bitnih. Kad god građani pokušavaju da dobiju neka sredstva za rešavanje nekog problema, to je ujedno i veliki izazov, jer na lokalnom nivou oni koji kroje budžet jednostavno smatraju da postoje prioritetnije namene i da je sve ono što građani i aktivisti predlažu za uklanjanje rešavanje nekog problema ili za jednostavno unapređenje nekog segmenta života u lokalnoj zajednici ne nailazi uvek na odobravanje od strane onih koji donose odluke. Mi ovde nismo imali problema, šta više, to je sve do same odluke išlo jako dobro i moj utisak sa tog poslednjeg sastanka koji smo imali sa njima, kada su oni organizovali međusobno pred nama i delili obaveze, raspodeljivali obaveze i kako će to teći tokom te godine, da jednostavno, kao da su se prvi put videli tu za stolom. Kao da unutar tog segmenta lokalne samouprave, kada je obrazovanje u pitanju i lokalna vlast, nekako stvari ne funkcionišu baš na najbolji način. Ono što smo takođe saznali da direktori škola gotovo nikad ne ispostavljaju u svojim predlozima upućenim ka lokalnim samoupravama, u svojim zahtevima za renoviranjem, za nekakvim građevinskim radovima ili bilo kakvim tehničkim popravkama škola, nikada do sad nisu poslali i kreirali zahtev da se, na primjer, stavi pristupna rampa ili da se uklone arhitektonske barijere, adaptiraju toaleti ili, ne daj Bože, nedostižni lift. To se dešava jedino kad se radi rekonstrukcija sredstvima Evropske unije, kroz razvojnu pomoć i tada tu obavezu prosto ne mogu da ignorišu. Jednostavno je verovatno isplativije, moram tako da kažem, i praktičnije da potraže za veštačku travu, za sportsko igralište u okviru školskog dvorišta, nego da uklone arhitektonske barijere. Mladi koji se kreću uz pomoć kolica i njihove porodice zaista nailaze na nemoguće i za većinu nepremostive prepreke. Ali njihova energija i posvećenost deci i upornost u praksi ipak daje neke rezultate. Zašto smo se mi opredelili i ciljano tražili da to budu liftovi? Zato što i neka deca završe osnovnu školu od 1. do 4. razreda, ali kad krene kabinetska nastava, a kabineti su gotovo u svim školama, u svim objektima gde su smeštene škole na spratu, onda je to nemoguće. A da ne pričamo o tome koliko to narušava dostojanstvo te dece, da vas neko nosi u stepenište, da biste vi sa svojim odeljenjem, sa svojim drugarima bili na svim časovima. I Vuk, i Vlada, i Filip su se suočavali sa svim tim izazovima i preprekama, ali su uspeli da se izbore i Vuk i Vlada su danas studenti, studiraju online jednu međunarodnu IT akademiju online školovanje, a Filip je doktor pravnih nauka i stručni saradnik Pravnog fakulteta u Nišu. Radio je i u Osnovnom sudu u Nišu. Tako da, 3 generacije mojih sugrađana
su prošla kroz različite vremena sa gotovo istim izazovima. Znači, unazad gledano 30 godina, ništa se, apsolutno ništa ne menja ili jako slabo. Ja se nadam da ćemo uskoro imati mogućnost da čujemo Aha. Ok, možda će to biti bolje. Evo, čuje se već nešto. Vlado, da li se čujemo? Da. Da li se čujemo? Ja vas čujem. Vuče, dobar dan, se čujemo? Verovatno ćete kasnije čuti od Filipa, kad kažem verovatno, nadam se da će sve biti u redu što se tiče tehnike i veze. Mi ovde govorimo o sistemskoj diskriminaciji, jer sve ono na čemu smo mi bazirali naše zahteve ka... Ajde da probamo sad. Da li me čujete? Dobar dan svima. Se čujemo? Vidimo te? Ok, hajde da krenemo sa Vukom ako nas čuje, ako ne, onda ćemo zamoliti... Vuče, nas čuješ? Čujem. Super. Jedna od škola koja je bila predmet odluke koju smo uspeli da dobijemo tokom našeg javnog zagovaranja je škola koju je Vuk pohađao. I zamolit ću Vuka da nam na početku opiše koji su to sve izazovi i prepreke sa kojima se on susretao i tokom školovanja u osnovnoj školi, a i kasnije u srednjoj. Dobar dan svima, ja sam Vuk Đorđević. Krenut ću sada od osnovne škole Kralj Petar I. Kada sam krenuo u osnovnu školu, tada sam otežano hodao i kada više nisam mogao da hodam, onda sam išao taksijem, iako je škola bila 10 minuta od kuće. I još jedan problem je bio to što toalet nije bio prilagođen osobama sa invaliditetom, kao i to što je krenula kabinetska nastava od 5. razreda i ti kabineti su bili na spratu. I sad moja majka se obratila interresornoj komisiji i čekali smo odgovor 7 meseci i uz intervenciju Zaštitnika građana, kome se moja majka obratila, takođe, onda je taj Zaštitnik građana, pokrenuo interresornu komisiju da
razmisli o toj temi i interesovna komisija je predložila da se to jest postavili su pitanje da li da se spusti učionica dole ili da se izgradi lift. I mi smo tražili da se ta učionica spusti u prizemlje i to je odrađeno. Taj problem je rešen i što se tiče kabineta koji su bili gore, to je ostalo. Samo, teško mi je bilo da prihvatim to što su se časovi fizičkog održavali gore u sali, kojima ja nisam mogao da prisustvujem. Jednom prilikom su mi pomogli nastavnik fizičkog, domar i još jedan nastavnik da se popnem gore i od tada više nisam išao na te časove koji su bili u sali. I direktor je rekao da je da to nije bezbedno i hteli su da me isključe sa fizičkog, međutim moja majka je saznala da za individualni obrazovni plan i on je sproveden tako da sam mogao da prisustvujem časovima fizičkog kada je lepo vreme, kada se održava ili u dvorištu školskom ili u balon sali. Zamolit ću te samo još da nam kažeš kako si izabrao ovu srednju školu koju si završio? Srednju školu, gimnaziju 9. maj sam izabrao zato što je jedina pristupačna u celom gradu Nišu. Jedina je bila pristupačna, imala je toalet u prizemlju kao i učionicu za informatiku i računarstvo. I RAM, koju su pravili pre nego što sam krenuo. Da, ti si i nakon ovog našeg zajedničkog aktivizma još 2 godine ostao u toj školi i verujem sad trenutno jedan tvoj drug iz udruženja je takođe u toj školi, ili tako? I tu se ništa nije promenilo, evo 4 godine. Vlado, hoćeš molim te samo da nam kažeš ukoliko i da li se razlikuje tvoje iskustvo tokom školovanja od Vukovog? Ti si malo stariji si jedno 7 godina od Vuka, da? Pa da, razlikuje se. Ali čujemo te, slobodno samo reci. U osnovnoj školi školsko rukovodstvo baš nije bilo telo da se gleda moj problem, tog razloga što u 4. razredu sam ja produktno morao i pošto je to bilo na prvom spratu, oni nisu hteli da su na prizemlje, gde takođe na prizemlju ima 5-6 stepena.
Tako da je deda morala me godinu dana odi na prvi sprat. Oni nisu mogli da puste jednu učionicu. Pa to je tada bio problem i posle Svetog razreda su počeli nastavnici s tom je taj program i da priznati. Međutim, takođe je bio problem što sam ja tad, kad sam razredu odveo, kad sam razredu sam ostao u policiji. I onda je bilo prosto nemoguće da se penjem i ta 5-6 specijalista dela nosi na kriti. I nisu smeli ništa tako pitanje naprave. Tako da tek kasnije mi zvali televiziju i su oni napravili nešto tasaka i to je bio problem što je to bio ulaz iza, tu se nešto odradilo, to je bilo jako puno plata. Tako da je po kiši bilo nemoguće da ja uopšte dođem do tog iskustva. A vrata koja je tu bila, nisu isto želeli da nam daju ključ, pa smo mi morali da tragamo za tetkicom po kiši, po snegu da tražimo ključ. Ćemo kao mi da zloupotrebimo taj ključ i tako dalje. Tako da od osnovne škole imam to neko, da kažem, ružno iskustvo. Već u srednjoj školi, kada sam upisao srednju školu, ja sam hteo da upišem školu koju ne onaj koja je pristupačna, mada tada je malo koja škola i bila pristupačna. U to vreme, to je bila 2011. godina. Ja sam se odlučio za mašinsko-tehničku školu 15. maj, tehničar za robotiku, pošto me to zanimalo, robotika i programiranje. Evo sam baš želao da upišem tu školu. Međutim, ta škola je cela u stepenicama i na drugom spratu. Tako da ja uopšte nisam znao ni kako ću uopšte školu kako ću uopšte da pohađam, ali je tada počela priča u Nišu za dodelu personalnih asistenata. Tako da sam ja dobio personalnog asistenta i on me je 4 godine nosio na drugi sprat. Međutim, školsko rukovodstvo je tada imalo razumevanja i sa direktorom i pored svih sastanaka koji smo imali, na kraju je trebalo da grad dodeli neka budžetska sredstva. Ta sredstva su bila dodeljena, međutim nije postojao neki pravni osnov da to može tu da se izgradi zbog to je zgrada, ne znam, nije nešto proknjiženo u katastrima tamo kako već stoji i nije moglo se to napravi, a kada su se stekli uslovi da može da se napravi, od toga 4 godina i dalje ništa nije bilo. Ja sam i dalje išao sa personalnim asistentom na drugi sprat. Drugari su bili tu koji su njemu pomagali da se popnem na taj drugi sprat. Takođe je puno puta i direktor škole pomogao da se prenesem gore, tako da je to otprilike to. To se tiče srednje škole. Hvala ti, Vlado. Filipe, ti si, ipak moram to da napomenem ovde, najstariji od današnjih panelista i pre nego sa nama podeliš svoje iskustvo kad je obrazovanje u pitanju, ja ću te zamoliti da sve nas informišeš koje su to sve pravne mogućnosti i obaveze organa javne vlasti kada je i obrazovanje i kada su osobe sa invaliditetom u pitanju i šta se sve njihovim nečinjenjem ili možda čak i činjenjem, koji sve to zakoni krše. I prosto da nam daš jednu sliku obaveze za one koji donose odluke.
Dobar dan svima, hvala na divnoj najavi i na mogućnosti da govorim na današnjoj konferenciji o ovako važnoj temi kao što je život i obrazovanje osoba sa invaliditetom. Svi primjeri koje smo do sada čuli se odnose na jednu sistemsku diskriminaciju, odnosno uskraćivanje i otežano korišćenje, uživanje prava na obrazovanje. Danas su brojni pravni akti koji se odnose na prava osoba sa invaliditetom na predškolsko, osnovnoškolsko, srednjoškolsko i do visokog obrazovanja, dakle do najvišeg nivoa. Pomenut ću samo svima poznatu Konvenciju o zaštiti prava osoba sa invaliditetom koja je doneta od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 2006. godine, ratifikovana 2009. i od tada je deo pravnog sistema Republike Srbije. Na osnovu toga donet je i Zakon o zabrani diskriminacije osoba sa invaliditetom, kao i Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju. Dakle, time je zaokružen na neki način jedan pravni sistem, jedan normativni sistem za punu inkluziju osoba sa invaliditetom. Nažalost, videli smo da je svakodnevna slika u mnogome drugačija. Iako ima pomaka u odnosu na period kada sam ja bio u osnovnoj i srednjoj školi, postojanje IOP-a, postojanje obaveze da se osobe sa invaliditetom uključe u redovno školstvo, zatim određene kvote za angažovanje studenta za studiranje po fakultetima odlukom Vlade Republike Srbije. U praksi još uvek postoje brojne barijere, od kojih su možda i najvidljivije one arhitektonske, zato što ukoliko je vama onemogućen pristup bilo kojoj obrazovanoj ustanovi, sva ostala prava, dakle, padaju u vodu, vi ste faktički onemogućeni da koristite pravo na obrazovanje. Ono što je važno, zašto mi još uvek imamo mali broj osoba sa invaliditetom u visokom obrazovanju, ne govorimo o osnovnoj školi jer je ona obavezna, pre svega zbog činjenice da su mnogi fakulteti i dalje nedostupni i da samim tim postoji brojni odvraćajući faktori u vidu nedostupnih nastavnih sadržaja svim osobama sa invaliditetom, pa možda i u nekim slučajevima pojedinih i psiholoških predrasuda, mada ja nisam lično imao kroz svoj život takve probleme, ali nedovoljno osvešćenosti samih osoba sa invaliditetom i sredine o njihovim potencijalima ih u mnogome drži još uvek van sveta rada i van sveta zapošljavanja. Što se tiče konkretnih pravnih normi, Zakon o zabrani diskriminacije osoba sa invaliditetom je tu sasvim jasan, da svi objekti koji su u javnoj funkciji moraju da budu dostupni osobama sa svim vrstama invaliditeta, bez obzira na vrstu invaliditeta. Dakle, zakon garantuje punu inkluzivnost. Ono što je problem sa čim se svakodnevno većina nas susreće jeste neadekvatna primjena zakona, neadekvatna primjena i na kraju i kaznenih normi koji su u vidu prekršaja predviđene i samim zakonom o zabrani diskriminacije, a s druge strane treba jasno, pošto sam ja pre svega doktor krivično-pravnih nauka, ono što jako meni upada u fokus i naučni i stručni jeste činjenica da je povreda ravnopravnosti krivično delo iz člana 128 Krivičnog zakonika, a u razgovoru kako sa osobama sa invaliditetom, tako i sa predstavnicima odgovarajućih nadležnih institucija,
svedočim činjenici da je veoma mali broj krivičnih prijava podneto. Kada govorimo o diskriminaciji, uglavnom se ona svede na svoj građansko-pravni i procesni aspekt, na naknadu štete, na utvrđenu presudu, da je uopšte došlo do diskriminacije koja ima svoje specijalno preventivno dejstvo, dakle da sam diskriminator prestane sa aktima diskriminacije, ali ima i svoje generalno dejstvo da odvrati i druge potencijalne aktere od daljeg vršenja diskriminacije. Dakle, osim tog građanskog aspekta ima svaka diskriminacija, odnosno povreda ravnopravnosti, gde je uveden i invaliditet kao osnov, čime je i krivični zakonik usaglašen sa Ustavom, članom 21 Ustava Republike Srbije. To je učinjeno jednim od skorašnjih izmena krivičnog zakonika. Dakle, to je još jedan mehanizam. I ono što bih volao da takođe na što da ukažem, jeste činjenica da Zakon o zabrani diskriminacije osoba sa invaliditetom predviđa i niz procesnih, da kažem, pogodnosti za lice koje bi pokrenulo postupak za zaštitu od diskriminacije. To može da bude sama osoba sa invaliditetom, staralac, roditelj ili organizacija osoba sa invaliditetom, u nekim strateškim slučajima i poverenik za zaštitu ravnopravnosti. Naime, u redovnom parničnom postupku potrebno je da tužilac dokaže svoje navode iz tužbe. U slučaju zaštite od diskriminacije, dakle specifične parnice, dovoljno je da tužilac učini verovatnim da je došlo do diskriminacije, a tuženi je taj koji treba da dokaže da do diskriminacije nije došlo, da nije izvršio akt diskriminacije. To je određena procesna pogodnost kako bi se osobama sa invaliditetom uprkos brojnim teškoćama koje su vezane za pristup pravdi i omogući na neki način adekvatniji procesni položaj kako bi oni mogli da zaštite svoja prava. Takođe, mesna nadležnost se utvrđuje prema mestu, mesna nadležnost suda se utvrđuje prema mestu tužioca, a ne tuženog, čime se sprečavaju i preveniraju, recimo, putni troškovi osoba sa invaliditetom i njihovih zastupnika u parničnom postupku. Bez obzira na sve ove, da kažem, procesne pogodnosti, broj parnica je u odnosu na ukupan broj parnica za zaštitu od diskriminacije osoba sa invaliditetom po pomenutom zakonu i u Srbiji veoma mali, što je, dakle, posledica neadekvatnog sistema besplatne pravne pomoći, uprkos postojanju zakona, po mom mišljenju, i nedovoljne informisanosti samih osoba sa invaliditetom što se tiče svojih prava. Ako mi dozvolite, sada bih se ukazao samo ukratko na neki moj obrazovni put. Ja sam upisao osnovnu školu 90. godine. Dakle, period kada nema konvencije, kada od svih pravnih akata postoji samo Ustav koji generalno zabranjuje, to je Ustav Republike Srbije, koji zabranjuje diskriminaciju opšteg tipa, i Zakon o osnovnoj školi, koji je tada predviđao mogućnost da se osobe sa invaliditetom školuju u redovnoj školi, ali tek nakon što dobiju mišljenje odgovarajućih službi da su za to spremni. A to se u praksi svodilo na činjenicu da prvo vi, bez obzira na fizički invaliditet,
morate da se obratite specijalnoj školi 14. oktobar, da uradite testove i kad onda oni vide da i procene da vi možete da idete u redovnu školu, upisujete se u redovnu školu. Da vidite obrnuti sistem. Sada važi i po zakonu pretpostavka inkluzivnosti, a tada smo imali pravilo ekskluzivnosti, odnosno pravilo specijalnih škola. U mnogim slučajima je to stvorilo nemogućnost da osobe sa invaliditetom razviju svoje potencijale. Budući da sam ostvario uslove da upišem redovnu školu, ja sam završio osnovnu školu Vožd Karađorđe kao jedan od najboljih učenika u generaciji, kao nosilac diplome Vuk Karadžić. Ostavljam čisto ljudski pitanje šta bi bilo da ja te testove nisam uradio i koliko je tadašnji sistem bio nepravedan u odnosu na sistem obrazovanja osnovnoškolskog koji je predviđen konvencijom i sadašnjim zakonom o osnovnoj školi. U gimnaziji, dakle, u samoj osnovnoj školi ja sam, pošto nije bilo ni personalne asistencije, pohađanje škole, taj fizički put, jer ja živim sa posljedicama cerebralne paralize i otežano se krećem, korisnik sam kolica, gradski mobilijar je bio nedostupan, nije bilo rampi, škola Vožd Karađorđe u centru Niša dugo posle mene nije imala rampu. Posle mog obrazovanja, dakle, isključivo je sve bilo na roditeljima, na njihovoj pomoći i na pomoći drugara kad se kasnije u višim razredima menjaju kabineti. Kao jedan od najboljih učenika upisao sam društveno-jezički smer Bora Stanković i tada nema još uvek konvencije, to je 98. godina, nema pravnog okvira i samo se nastavio sistem pomoći, dakle, ceo pritisak što se tiče dovođenja i odvođenja iz škole bio je baziran na roditeljima, na roditeljskoj pomoći. Dakle, koliko je neophodna posvećenost roditelja i koliko je ona značajna u ovakvim situacijama, to je na mom primjeru jasno vidljivo. Ja ću te zamoliti samo, izvini, pošto polako se bližimo kraju, da nam samo vrlo kratko kažeš, ti si radio u sudu i dan danas ulazak u sud za nekog ko se kreće s pomoć kolica nije moguć na glavnom ulazu, nego sa zadnje strane, tako kažem, gde se nalazi pritvor. Tu se ništa nije promenilo. Nažalost. Upravo ono o čemu, samo ću kratko da ukažem, ovde je opet reč o sistemskoj diskriminaciji, o jednoj nebrizi. Ne kažem da svaka institucija mora da ima rampu baš na glavnom ulazu, to ne predviđa ni zakon, ali konkretno kada se u sudu radi, smatram da rampa nije na adekvatnom mestu. Dodatna stvar, osnovni sud, baš zbog te pogrešne poruke koje se šalje da osobe sa invaliditetom praktično u sud ulaze na istom mestu gde i lica lišena slobode, pritvorena lica. To pokazuje da nije adekvatno sagledan ne samo položaj osoba sa invaliditetom, nego i njihova fizička mogućnost da pristupe sudu. Istakao bih da osnovni sud u Nišu nema ni lift, ni guseničare za kretanje osoba sa invaliditetom, ni
unutrašnje rampe, ništa od toga. Dakle, nije dostupna zgrada ako je vama omogućeno da uđete u zgradu i onda ne možete da ostvarite svoje pravo jer ne možete da dođete do službe jer je zgrada funkcionalno nedostupna. Hvala ti. Izvini što te prekidam, ali imamo samo još 5 minuta, zato što se i bliži kraj konferencije i jednostavno Niš nije izuzetak i mislim, verovatno je, odnosno sigurni smo da i u drugim gradovima, opštinama manje više identična situacija, ali vrlo kratko, kako je danas živeti u Nišu i kretati se, kako provodite slobodno vreme? Vuče, vrlo kratko, pošto imamo, kažem, samo još 5 minuta. Pa evo ovako, ja se dosta krećem po gradu, idem autobusom, autobusi neki imaju kratke rampe ili jednostavno ne održavaju dovoljno dobro rampe da bi one mogle da se lepo koriste. I treba da nosim svugde gde idem da nosim i šrafciger i hilti u ruke da bi mogao da prođem svuda. I sad, mesta na koja mogu da odem jeste Narodno pozorište, što je lutkarsko pozorište, onda Hala Čair, kada se, na primjer, održavaju koncerti Filharmonije, idem na jazz festival Nišvil i tako. Stvari se pomeraju polako, odnosno nedovoljno sigurno brzo, ali postoje neka mesta, osim tržnih centara i pumpi koje nas uče kao o pravilima poštovanja svakog bez obzira na njegovo lično svojstvo, jer su to jedina maltene dostupna i pristupačna mesta u skladu sa svim standardima. A Vlado, bilo bi interesantno da sa nama podeliš svoje iskustvo tokom poslednjih izbora, odnosno nemogućnost da glasaš. I zamolit ću te da nam samo kažeš kratko kako je to izgledalo. Pa da, pošto moje glasačko mesto nije prilagođeno osobe sa invaliditetom, ima stepenice i ja se time izlažem riziku da me neko nosi i da padnem nad stepenicama. Zato postoji broj, a ja želim da samostalno i dostojanstveno odem i glasam. Ali pošto nije prilagođeno, postoji broj gde se mogu da zovem da glasam od kuće. Ja sam taj broj zvao, sve sam dao moje podatke, ime, prezime, ulicu, broj stana u komšiji. I rekli su da će nekoga da pošalju. Međutim, ceo dan niko nije došao da ja glasam, tako da je to najsporija diskriminacija koju sam doživao. Da, tu tvoju javnu objavu, ja ne znam da li je neko reagovao, ali je prosto svima nama samo potvrdilo još jednom u kakvoj situaciji i nemogućnost i participacije u nekim elementarnim stvarima kada je život u zajednici u pitanju. Filipe, ti si danas radiš na Pravnom fakultetu. Kako je, po tvom mišljenju, kako izgleda prosto raditi i kakav je odnos poslodavaca prema osobama sa invaliditetom? Iz ličnog iskustva što se tiče Pravnog fakulteta mogu da kažem da je u mnogome omogućena i fizička dostupnost zgrade i dostupnost nastavnih sadržaja. Mi imamo pristupnu rampu, lift, imamo
pojedini delovi zgrada imaju taktilne staze, dakle to je nešto na čemu bi takođe trebalo raditi i za osobe sa oštećenim vidom. Imamo i pristupačni toalet. Što se tiče poslodavaca, ono što je problem jeste činjenica, ne konkretno za pravni fakultet, nego uopšte, što neka moja istraživanja pokazuju, da uprkos zakonskoj odredbi iz člana 24 Zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, koji predviđa jasno da poslodavac koji ima od 20 do 49 zaposlenih mora da ima jednu osobu sa invaliditetom u radnom odnosu, od 50 pa više od 50 još jednu, a nadalje na svaki započetih 50 još jednu osobu sa invaliditetom, a kazna za to jeste na mesečnom nivou, i o tome vodi računa poreska uprava, uplaćivanje 50% prosečne zarade u Republici Srbiji za svaku osobu sa invaliditetom koju poslodavac nije zaposlio. Uprkos tome, veoma mali broj poslodavaca se odlučuje da zapošljava osobe sa invaliditetom i svoju obavezu želi da ispuni na drugi način, bilo plaćanjem penala, pa imamo pune fondove, a malo zaposlenih osoba sa invaliditetom, ili prosto sklapanjem ugovora o tehničkoj saradnji sa preduzećima koje se bave profesionalnom rehabilitacijom, što opet vodi do getoizacije samih radnika sa invaliditetom. Ono na čemu treba insistirati jeste zapošljavanje osoba sa invaliditetom na otvorenom tržištu rada, ali pošto imamo spregu između zapošljavanja i obrazovanja, neophodno je raditi na poboljšanju obrazovne strukture samih osoba sa invaliditetom, kako bi oni bili kroz proces sticanja veštine i obrazovanja sposobna i spremna da budu konkurentne na tržištu rada i samim tim bi im neka i bolja plaćena zanimanja bila dostupna. To je moje neko viđenje za budućnost. Dakle, trebalo bi adekvatno prepoznati vezu između zapošljavanja i rada, odnosno obrazovanja i rada, a neka istraživanja sprovedena u Americi kažu da su osobe sa invaliditetom lojalni radnici, da mnogo ređe napuštaju poslodavca i posvećeniji su poslu u odnosu na opštu populaciju, dakle to je rađeno na nekom od adekvatnih uzoraka u američkim saveznim državama, što pokazuje da poslodavci ipak u Srbiji nisu u dovoljnoj meri prepoznali potencijale samih osoba sa invaliditetom. Hvala ti, Filipe. I evo, polako nam se bliži kraj i predviđeno vreme za ovu poslednju debatu. Ja ću vas zamoliti zaista za jednu vrlo kratku poruku svakog od vas, odnosno pitanje za sve nas. Šta nam je činiti da naš grad bude bolji i da naš grad omogući svakom od nas da bude aktivan? Vuče, koja je tvoja poruka tvojim drugarima iz udruženja, mlađima od tebe? Poruka za sve njih jeste da treba češće da izlazimo u javnost, da javno govorimo o našim problemima, da nikad ne odustajemo i zbog toga što može dosta tih problema da se reši. Hvala ti, Vuče, najlepše. Vlado? Poruku koju bi postavljam je da se mladi bore za svoja prava, da budu aktivni, da otvoreno pričaju o svojim problemima
da se svest ljudi bude veća o nama i to bi bilo to. Hvala ti najlepše, Vlado. Filipe, šta ćemo da radimo sa tim pravnim, odnosno sa strateškim parnicama? Šta da radimo? Da li da pokrećemo parnice? Da li da koristimo pravne mehanizme? Koje je tvoje mišljenje? Ko je put? Pravni mehanizmi mora da se koriste. Dakle, ja se uvijek zalažem za sistemsku borbu i za prosto stvaranje adekvatnih timova koji bi u saradnji sa udruženjem, dakle timova advokata, koji bi u saradnji sa udruženjima pokretala odgovarajuće postupke pred nadležnim sudovima u svim slučajevima diskriminacije, jer time ne samo što se sankcionišu diskriminatori, već se šalje poruka javnosti da je reč o nedozvoljenom ponašanju. O ponašanju koje celu jednu kategoriju naših sugrađana i sunarodnika i sunarodnica drži van društvenih tokova, van mogućnosti da ostvare svoja prava i van mogućnosti da u krajnjoj liniji uživaju u životu. I adekvatno koriste svoje potencijale i povećaju svoj kvalitet života. Jer kvalitet života je jedan od najvažnijih indikatora sreće. Dakle, mi imamo pravne mehanizme koji se nedovoljno koriste. Dužina sudskih postupaka i eventualno snošenje troškova nisu argumenti za odustajanje od pravne borbe. Jer pravna borba rešava i pitanje konkretnog pojedinca, ali i šalje poruku čitavoj zajednici. To je moja poruka, da se treba uvijek boriti za svoje prava i onda kada osobe sa invaliditetom budu u mogućnosti da imamo i lekare sa invaliditetom i sudije i profesore i istraživače i naučnike, onda ćemo moći da govorimo o punoj inkluziji u sferi rada i u sferi zapošljavanja, a to povlači i apsolutnu inkluziju u svim ostalim segmentima društvenog života. Dobro, hvala vam najlepše što ste danas bili s nama i podelili vaše iskustva i ovu priču iz Niša. Vidimo se naravno za koji dan, pošto su ovi momci zaista aktivni, koliko god je to moguće. Srećemo se na ulici. Nažalost, nikad nismo prošetali svi zajedno pored naše zajedničke reke. Niš ima jednu zaista lepu reku, ima jako lepo sređen kej i to je jedan od primjera koji, ja mislim, ja sad mogu da kažem u ime grada u kom živim, treba da nas je sram da neko ko se kreće s pomoć kolica ne može da se spusti do reke. Može samo na najviše tačke onog platoa uređenog i tu se ništa ne menja. Dogovorili smo se već da reagujemo, da saopštimo našim prijateljima skoro rekonstruisan trg centralni u Nišu i pre rekonstrukcije tu je postojala taktilna staza za slepe i slabovide. Sad ovog trenutka te taktilne staze nema. Ovi mladi ljudi se ne odustaju za zajednički javni prostor i njihova energija i njihovo dostojanstvo prosto nama ne sme da bude, odnosno treba da nam bude dodatni motiv da se svi uključimo i tražimo ono što jeste važno, da se njihova prava poštuju. Prvi korak jeste obrazovanje. Tako da, hvala vam još jednom, Filipe, Vuče, Vlado. Ja ne znam da li imamo vremena za neko vaše pitanje ili neki komentar. Ja opet moram da kažem, Niš sigurno nije izuzetak. Postoje
verujem da su slični problemi i u drugim gradovima. Nema pitanja? Okej.